Godmorgen. Yes, misilitsikkiartortussaavugut, en time qaangiuppat, pissanganarpoq qanoq issanersoq. Aarsiuneriarluta ingerlatissat ingerlaqqaartussaapput. Pissangavunga qanoq angusaqassanerlugu. Yes, inimallum nuulerpunga, ullaap inigisanni uffarfimmi nassaarama umasuaqqamik. Umasuaqqanik. Allamik nuunneqalerpunga, allamik nuukkusullunga kissaatigaakka. Oh yeah. Toqqissisimanarnerusumik nuuppunga, 4-minngaanniit 44 nuuppunga. Umasuaq seeqsinermut toqqissisimajunnara. Aa, minnu umasuaqarunninga. Hey, Autosynimi piareerpoq. Ingees. Niugut, tarsuutaqqiinnarpugut, autosynerfissutinukalerpugut. Misilitsiliippunga, misilippunga, pissangasorujuuvunga. Qanoq issanersoq pissanganarmut, neriuppunga immikkumik ingerlassallunga. Ei, autosyneqqammerpunga, pissangangaatsiarnikuullunga. Misilitsinnaajunngilaq, isumanni junngilaq. Junngilaq. Yes, misilitsinni kingulleq Carl Bax ingerlareerpoq. Iluatsilluartutut taasinnaavara. Suilaarpunga suli. Ingasik. Yes, paasisaqalerpunga. Tigusaanerlugu imatut tigusaannginnerlugu. Hey, nuna isiginnaartitsisarfiani iserpunga asama tualiliu. Hey, inigisanni apuuppunga kiisami. Tassa ulloq pikkunaq. Qasuunga, illorsuaq. Takeq, 12 tiiminngaanniit nunatta isiginnaartitsisarfianiikkatta angusivunga. Ingasassuarput pikkunartorujummik ingerlatta taava. Qasunangaatsiarluni nukipparujuna atuivunga. Pikkunarluni nuannerluni. Tamaat, tamaat. Ei, godmorgen. Ullumi 29. Allaliippugut. 06.18 nalunaaqutaq massakkut arfineq-marlunut taanna sisama. Qeqqata sanaatinniarpugut. Ja, seqqaani sinulerama tallimat alleqqaarnit teqattaalerpunga. Allassamarmum. Ullaaraajunermut. Ilulissani unnuissaavunga, Ilulissanukalerpugut. Uffalerama. Uumasuaqqamik qinertorujuugama. Uumasuaqarnikorsuummata nikorisiulluta. Suu. Yes, takuss. Mittarfimmi aallaliu. Yes, takinnerpugut, mittarfimmiippugut, en time qaangiuppata Ilulissat. Ei, ikiartorpugut timmisartumut. Nuupai. Ikiartorsukkaluarluta Ilulissanut. Innersuutigissavarput issiatillusi qiterusersimaarput. Ja, ja, pissuarmik tikippugut, Ilulissani ingerlaqqissuugut, taunnaqqaalaarsuugut, ingerlaqqissuugut. Food. Juulimaannukarneranni. Boom! Yes. Ilulissani aallalerpugut. Ikiartuukkia. Ei, Ilulissani tikippugut. Aqaguatta ingerlaqqissuugut Qeqertarsuarmut, uuma Ilulissat kiak, Kangerlussuaq sinnermut. Takuss. Takuss. Hotel Ice Fjordimiittussaavugut, immaqa tavalassu. Ei, tavarusaaq. Ilulissani tavarujoq. Atissaarniarfikujuit misissuataarujoq. Sui? Coronavirus pinnguarujoq. Naallugu pisiniarfilerigatta, taakkatta, tasiu, alunngulaarpua. Tiina, aaqqatisiniaqattaarmi. Aaqqatit tallimaanngorput arfineq pisiarit. Godmorgen. Iteqqammeqaaq arfineq-marlunngorpoq. Asinaas nalunaaqutaq taannarpiaq iteriasaarami arfineq-marlunut tanneq 39 aamma ippassaq taamatoqqinnaaq tupallunga iterama aamma massakkut. Piareersalerpunga. Qeqertarsuarmut aallarniarpugut, puunniarpugut. Qasigiannguatigut taava Aasiatsigut ingerlaaqqaassuugut, taattaqa Qeqertarsuarmut. Pulaaluanut aallassuugut, ulloq qeqqaniunerput aatsaat apuutissuugut Qeqertarsuarmut. Angalaneq tilleriasaaq. Qujanartumik taqarnikuuvunga. Ei, massakkut Qeqertarsuarmut aallartilerpugut. Hej. Hej. Qasigiannguatigussuugut. Aasiatsigullu taattaqa Qeqertarsuaq. Pulaaluanut aallarpugut, taava isikkamut ulloq qeqqanut qasserpianuunerput tikissuugut Qeqertarsuaq. Qasigiannguanut pivugut, niugallaaq taanna sinileraluartarsuup. Kia. 2014-15 efterskolernikuuvugut tamaani, Vejlespilisinnima Qasigiannguani. Aatsaat tamaat peqqippugut. 5 minutter tiinnapaja taqqamani, qaammat Aasiannut. Yeah! Aqqutaani tikikkatta Aasianni tikippugut. Tiina sineqattaarami uani taava sineqasuuttuutimanniaqua ninnagaartarfiini imaattoq. Niaqua nakkariasaartarpoq, akiseerpoq tammarpaloriasaartoq. Ja. Ja. Woo, Aasiaat. Godmorgen. Qeqertarsuarmut. Ja. Ingerlaqqilerpugut, ujarterilassuugut Qeqertarsuaq pujuusikkunerami. Aasiaat Bay. Yeah. Ei. Timmisartaallalerpoq. Angerlaarusaaq, pisorusaaq. Tassami. Kiisami. Qassit Pisuersaaginnarianngorpoq nalunagu. Asuunerma aqqutaani sinittaaginnavik. Una filmera tamaat naavoq. Qujanaq malinnaagavit. Isiginnaartitsivianiinneq nuannersuarpoq. Pikkunarpoq nuannersoq, nuannerpoq. Qasunalaaraluarluni tamartuugiornermut. Uatsinnut. Taava. Neriuppunga nuannarissi. Qujanaq malinnaagavit.